celle qu'on foule. C'était parmi la nuit muette, la clameur de la terre, clameur lamentable et farouche, de géante en travail qui se tord sur sa couche, rejette l'embryon sanglant, rugit et meurt. La formidable voix hurlait, cri d'épouvante, gémissement plaintif des automnes, sanglots, rauque de la forêt hivernale et des flots, rire amer et confus de la foule vivante, frémissement de l'herbe et murmure des nids, hymne démesuré du torrent et du gouffre, tout ce qui parle, tout ce qui palpite et souffre, s'unissait et montait vers les cieux infinis. Or voici l'anathème effréné qu'à la terre, jeté à travers l'ombre au fils des nations, que le troupeau vengeur des exécrations suive à la trace l'homme ennemi du mystère. Les peuples d'autrefois inclinaient leur orgueil devant la majesté féconde de l'ancêtre, d'où jaillit la semence et la source de l'être, et qui rouvre ses flancs paisibles au cercueil. Partout, toujours, dans les déserts hantés d'hyènes, dans les plaines de neige où, par soudains élans, bondissent des troupeaux de reines et d'élans, près du pôle et dans les cryptes égyptiennes. Les hommes adoraient la terre, qui porta, dans son sein maternel, des millions d'années. Le germe à peine éclos de vos races damnées, et priait à genoux Kybele, Isis et Rta. Alors au bruit des sistres d'or et des crotales, sereines, à travers les chemins et les cités, de temple en temple, au pas de millions domptés, j'allais les seins voilés de pourpre orientale. Les vierges de Héla ployaient leurs coups de lait au passage de la déesse vénérable, et, tel qu'au printemps les grappes de l'érable, me versaient des parfums où le feu se mêlait. Les austères guerriers des campagnes romaines chantaient pieusement la nourrice Rhea, qui mit en eux la sève antique et les créa pour l'asservissement des nations humaines. Les chasseurs lointains des cerfs et des aurochs, les braves aux yeux bleus, chevelus d'or, les mâles érigeaient mes autels en face des cieux pâles, dans les forêts tempétueuses, sur les rocs. Quand la procession de mes prêtresses blanches précédait au printemps par les sentiers herbeux, mon attelage lent et traîné par des bœufs, vers les villages les toits couverts de branches, les hommes tatoués de fauves vermillons se courbaient et baisaient ma trace, et les épées, rouges encore du sang et des têtes coupées, saluaient d'un éclair la mer du Sillon. Ô temps anciens de la Germanie et de Rome, ô temple universel des plaines et des blés, où mon mystique époux des siècles écoulés, le laboureur était un prêtre auguste à l'homme. Le culte vénéré sombre au flot de l'oubli. Nul printemps, nul été, ne lui ne ramène les incantations de la prière humaine vers les autels de mon sanctuaire aboli. Ô race chaque jour plus impure et vile, qui ne connaissez plus mes mystères, troupeaux, plus barbares que vos pères vêtus de peau, troupeaux qui pullulez dans vos enclos de ville. Vous qui fouillez avec mépris mes flancs gercés, par les maternités innombrables, ô foules, immondes dont le pas sacrilège me foule, vous qui priez des dieux que je n'ai pas bercés. Au chant de mes forêts de bouleaux et de chênes, dans des lilières peu fraîches et des langes de fleurs, voici venir enfin la horde des malheurs, fatidiques et des calamités prochaines. Dans un bref avenir, une aube jaillira,
ensanglantant les noirs espaces des nuées, et par-dessus le bruit féroce des huées, le clairon des combats ultimes sonnera. Sous l'œil indifférent des sphères fraternelles, l'horrible mer de vos haines, sinistrement, débordera sur vous et l'épouvantement élargira le vol funèbre de ses ailes. Et les hommes saisis d'un délire fatal, déchaînés se rueront en suprême tuerie. De l'équateur torride aux blanches Sibérie, ma face saignera comme un immense étal. Ô fureur indicible et sans répit, bataille qui durerait de l'aube au soir pendant 10 ans, comme le cri des flots qui heurtent les brisants, j'entends déjà clamer les corps sous les entailles. Un souffle meurtrier et pestilentiel s'exhale de la mort et des chairs refroidies, sans linceul, tandis qu'aux lueurs des incendies, de vastes lacs de sang pourrissent sous le ciel. De vastes lacs de sang où, rigides et vertes, vont des flottes de morts convulsifs par milliers, où s'acharnent sans peur, repus et familiers, les vautours réjouis des cervelles ouvertes. La fièvre fait claquer les dents des survivants, témoins terrifiés des heures vengeresses, qui dans l'affolement des suprêmes détresses voudraient perpétuer leur race en des enfants. Mais ces accouplements de spectres épuisés ne repeupleront pas les villes et les plaines. Mêlez-vous, unissez les corps et les haleines, les siècles ont tari la source des baisers. Les temps sont écoulés, les heures sont venues, et nul glas solennel et lande teintera, lorsque le vent indifférent portera le dernier râlement de l'homme vers les nues. Sa mort n'éveillera ni gaieté ni regret, dans le monde impassible et dans l'âme des choses, qui ne s'occupent pas leur métamorphose de ce qui naît, grandit, s'efface et disparaît. Rien ne tressaillera dans la nature, et seul de toutes les étoiles, je saurai que mon lait a nourri jadis l'être exécré, le mauvais fils, l'enfant contenteur de l'aïeul. Comme avant l'homme impie et ses rébellions, libre de sa présence et de sa marche impure, je pourrais dénouer au vent ma chevelure, de profondes forêts où rôdent les lions. Et quand l'aube luira dans la fraîche rosée, je plongerai mon corps que ses pas ont flétri, et ma force renaît, ma beauté refleurit, et ma chair a des tons d'églantine rosée. Ô gloire des cactus et de pourpre et des lys blancs, hautaine majesté des palmes triomphales, qui faisaient onduler le souffle des rafales sur la virginité première de mes flancs. Surgissez et parez ma nouvelle jeunesse, pour l'hymen radieux et rouge du soleil. Tissez et déployez votre manteau vermeil sur ma gorge superbe et mes seins de faunesse. Montez dans le limpide éther, ô chant d'oiseaux, voici l'amour et les caresses nuptiales. J'entends hennir au loin les cavales royales et des nuages fins nagent de leurs naseaux. Adieu descend du char céleste et sur ma bouche, frissonnante, je sens sa bouche et ses baisers s'infiltrent lentement dans mes flancs embrasés, jusqu'à l'heure où le jour resplendissant se couche et remonte vers le palais mystérieux, cependant que la main pacifique des ombres étale dans le ciel obscur ses voiles sombres et clôt divinement mes lèvres et mes yeux.